swag arak tanungdi norok buya nusarok buya hayake norok thuinai Hallelujah hallelujah thằng này đúng không thầy này bác sang cái thằng này nên sẽ chừng nào hay đi vào chỗ nào không được coi Hallelujah hallelujah chỉ sẽ chấm được phải Egarok orang ini kisah pada lain chỉ sẽ chấm được phải Egarok arak nunani bagui phong aidrop basa nairo borok bati nang thung Hallelujah hallelujah borok ham sajak cik nabu nang arok bati nang thung temak ke kenal jauh ham sajak ini kenal ini bagai jauh kenal kelayu Bible oleh kiri bele jawab tarung di sini le oh borok borok Bible je Levi chapter 10 9 bertemu Jesus chapter 5 11 bertemu tak khaiti mani hai ni bagai Kristen tak pura sabtu macam oh hari no kibi na bagai jengjes tamak nai oh si bangsa di tok nungu Bible le kiri rekai to tek na mana khaya play noi abune baba Bible je de hai ni bagai Kristen tak pura Bible nó kiri mana jeng boy nó permission polisi mulai jeng hidup rojo sini ya thok ke kuman contoh Bible lo Hallelujah hai ni bagai Kristen tak pro jeng tini Bible ni mode jeng matong nai Bible lo kiri le kon mani abo jeng saya jarak arah berong bati nang thong te kaisa de arang anai bororo sraimu nang thong abong kha Levi chapter 10 9 8 in 9 jara parikhi no te kaisa Jesus chapter 5 11 no tongo 2021 4 abong kha bok nai ro ai to jara arang bok nai ro koi kusum sai rok kai to sat kusum bai ke gunda gram khamma hai ke nero ni bongso khamai tham thung jing nai di hallelujah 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 gunda gram khamma hai ke khamai tham thung jing sai mung kai to tamani ham ye no ka ham hon mani babi tamani ham ye no le ka ham hon hai ni bagai seng tini Kristen tak ku kro kai bagai lok nai sri dei ro kai tadi kok thai bai jeng ma tong nai hai ni bagai jeng tini ni kemang ma jeng kai to no lok nai ro Bible ni bote ke bo phan jeng tong ni ma ya hai phano eto exobo 5% phan jeng tong na ni bagai jeng chai to kai jeng tong lai mai chai sa ma kai ni thai Mane, wena sini borok le khai ma le hayya bon ni sai je ai khai ma abo si jeng mawan sok na hai ni bagai kaham ni ani kri jot ni bagai ta kai to jadi surai Jesus Kristo jot ni bagai si Kristo jadi nok tha kai to ni nok jot ni bagai si kai to ni nok haleluya haleluya kai ni bagai jeng Kristen tak ku kai to ani ni ya jot ni bagai si kai to kai to ake ko phol no pai maya rangsa rupai ro pai manu dia batiro ano le pai magla Hallelujah kai ni bagai jeng Kristen tak ku so jarak Kristen kai ni ro no ani mission kai to ni ko tini bakna wasoni angkok sanai apro ini di sini angko yar ba ko manai tabok nai di jeng kai to jeng tabok sebana jeng pui to klai kai to no sebana asa kai to no jeng na sabo phio kai to tini pui to bai Hebrew chapter 11 1:5 betul pui to hon bale nerok ang bai malai malsi Amen John chapter 14 18 betul ang nerok no sai je sukhet kalang ang nerok no se bawa ni bagai rohanai palakatha Hallelujah Hallelujah David 5 samung 2 odai 1 yang
করে যত তম পেন্টিকস্ট ni sal pholang tar phai mani hai ba hai jang kristani takku takku rok nai ni boina se da mani nam dia boina hona ni nam dia jang tabok nai di ani mote durga pho simu pho goria ko bang ma jang upong thai rok na jang samani nam dia tani angku buklum ya puito boklaya age ni ani tongmu khibi sinai ilai ang baptisma naw ang achai mak tago bono ang hona ni benang dia ang sebarang puito krai kai to ni kong no sawi pan mate sikosi ani phalam thangjak nai Hallelujah. Rome ang odai 6 tong nini machungtei kong sakhele abo theina ni lama se pholani machungtei tong nai bororo mo bom thangnai koi bu koi ne u bo ham saja Hallelujah. ang odai 6 e da tong philo kai to ni machungtei tong nai bororo kai to ni kok narman nai sang ni machungtei tong nai bororo kai to no kok narman nai ai tu se kok thuk e hai ni ba koi chong girjamu jang thang kai to ni kok no sawi ba ke ang par pai nai nang 5 minit ba si pai ka apa pi ang tei 5 minit sakit tebang nai boi no si se ja sinoi ulta pa chum sok se arjes nai hai ni ba boi no ma se jaman na ro ba chi dormo mani kaham ni bagus dormo boleh orang ut kacarita samti abu ani nok thase mak sabda besar mak le mak kisah pilih panai kerana mak sabda naidi hani bagai ceng Kristani takru takuro sang Sivani nango mak sabda 11 15 ni sing ceng pore khe ceng nugo aro niali ni bagai mu sawo dei o ani nok tha aro niro halma nok ro namdi aro put hai bagai kai to kai ko je simani je mansa kisah kai to thi mani sama salai grani bono sabai ke kisah sunai pailai sai kai to jong jong no Kristen goro kai to thio no syukurbar ang mane nya thik no syukurbar thio sebab syukurbar thoi hon jong jarak Kristen jong ko jong na syukurbar koi tabo tin tamo acha mane ang mane ya syukurbar tin tamo bo thio tei jong Kristen rok sabo 3 din salthang hor thambai bachabo Sunday কিন্তু আমরা আগে একদিন মানলিয়া এক দুই সাসিং মানলিয়া খাইনি বাগৈ চংসিয়া এক দুই তাবক সমান নাই তাবক দত ননি রমাই আগে এক দুই মাইলিয়া স্টার সাথে 3 অর্থাৎ সালথাম বাই কাই করবা যাবই শুক্রবার শুক্র শনি 1 2 বাকি 3 দিন কাম kaya boleh lekha bai di ek dui se boleh ortha bahai ka kornai se boleh chatle der din seklai syukurbar tin tamu se thuyung the chatle der din seklai ka boleh ha chalni sa sekali ya ko se chal tham ortha bahai kana kamaya কিন্তু তিনি পুইতো করেনি বাগৈ তিনি বিশ্বাস করেনি বাগৈ শুক্রবার দিন তিনি সবাই যিশু খ্রিস্ট থই অনুখা হালেলুয়া অনু পিলাক রাজানি সাংরি রক সেংক্রা বনি সেংক্রা রক বনো yogui buthar mani ya bone bose bone langma chuk nahni তিনি সবাই যিশু খ্রিস্ট apakai ko তিনি যিশু খ্রিস্ট no na phayo Hallelujah. Sariyo horobo pro bisigarni sariyo si Haleluya Hallelujah. lekha lagi bisi syukur shoni yok di yok no saltham hortham kayawai jek depano pasna bahai ke John chapter 13 14 nirok pori lagi Korin chapter 11 20 21 22 nirok lagi Bible tong Bothiasia boni sakri rokno 12 জন apro yathek suit rokho yathek subayoi mai cha bayo
boni bahan ani bahan no janai ani bethai no nungnai o bororo ham saja nirani phala mathang saka miro purno unka sebani thaiban kai ko kini sulai Yesus Kristus ni thaibai yang tau japa haleluya Hallelujah. sebani thaibai kai to ni haleluya Hallelujah. kai bagoi bo bisibati sarayo roti sikago abo rotiya jeng bororo ni khap nei jeng khai ja ge jeng thang ne tong nai ke bo phan tong ni sarayo bisibati sarayo abon sadi abon ani bahan ani bono jara janai abo jotono nirok khangjak nai ate thaka kesikak kaboni ko rutino apro sikak pro aprono boni phala na hotre chokka thita haleluya haleluya bisibati sarayo engke boni phala juk na hawo chokja bisibati sarayo se syukur barokah jeng kui ko krei rok ni bagai jual mane cross ro jual jeng no penuh mane haleluya haleluya Haleluya. si jeng kelas maklai nai jeng tabok boro lekha kereng robe তোমরা কাই কর বকরা আচাই খাই কবে পরনুষ্ঠান হয়ে গেছে তিন রাত তিন দিন 1 2 ওই তিন রাত তিন দিন হলে না কে দালা ছাপো দালা জং খ্রিস্টান র আই কবে জং শিবানি মানাই haleluya Hallelujah. haleluya Hallelujah. তিন দিন কারো ni nang kai haisi men chini খুব ko তিন দিন কারো বাইবেল manai haisi বাইবেল betul Hai bagai jang Kristus ni takut kurok bangsa-bangsa ke Bible ni bising teh tong ya borok no kui to khayu kai to lu sinang kiri di Bible ni kok khai bor jaga tong borok ko de ma ani kerang na sebagai borok abo majra manai mane u Bible ni mote tong ya borok majra manai kerang ni mote tong nai borok ham saja ani kong thai Bible ni mote tong kai to ni kong thai borok Bible no tong nai borok bo se ham saja sai bele Bible benar haleluya haleluya Hallelujah. kami Kristen ni takut kurok borok ano bujok mabai angkongnya Bible mana ni kapila Bible termasuk tabok kau no Korin chapter 11 kau no oh berimaro Jerusalem ni beriro niro pyok jakha niro ni kuidobai anu takak di niro ni bagi sikapdi niro hamari manja kai to thang tong pro bo cross kan tak jak pro tamohon apro ni beriro to pyok jak oh berimaro niro suri pro hai kita suridi niro anoriti niro anosuridi oh niro ni suri pro niro ni no mun ang hamari ro paina Hallelujah. 1 Korin chapter 11 5 yo tong bo Korin chongna suima si sama si yo orobo o mon somno Kristen ni chedi ne de tong room mane sol age sol na gunda pol ngai tak kaham ikha mane bod hai kenai mero botong di buhon mane kok si ko choi choi koi ne dorjo choi jo wo tong di ko se kai to se baptis ma ni khamle ke jung yo khamle chini bodala kai to se baptis ma ngui thang ke jung ta ni baptis ma ngui bani nam upok no sakhe bar jung no ma thang nai jung no phyok nai si baptis ma ni baptis ma ni na Bible lo tongo nero baptis ma ongdi asai ma kenal ongdi tabok suri ma tongo 1 Korin chapter 11 5 to 90 beri ma suri mani bahke ma suri na nero kai se juk nero suri lagi kai ni bagoi jo borok ni kok ni bising de de tong nai kai to ni kok thai bai de ang tong abos men kai to ni kok thai bai jara tong ya borok abono diari patra 1 John chapter 4 1 tong diari patra kabang ma phaina piaba ilem bab ni kok ni sing tei tong ya borok abono diari patra ilem bab ni Bible ni sing tei tong nai borok abono diari mane hai ni bagoi ang de nang de ke ba phane chong nai man dia ta bo Bible ni sing tei tong nai abono diari
Matthew chapter 7, 20, 21, 24. Ani mengai baptisma ronai kebangma. Ani mengai rugi rokna hamnai kebangma hamronai. Piab ani mucung dei tong ya. Ani menno phalnai. Phalmani siklai mende. Mane kai to ni mote Bible ni mote tong ya mane angkai to no phalman che. Ano phalnai ro. O poro rokna angkeng tak sasi honai. Nai di Matthew chapter 7, 20, 21. Matthew chapter 7, 1, 20. Nini mukol ni ponno sinuk na nuk kirek na bagay chesta kay di. Pwede mukol ni ponno kirek na bagay chesta takay. Kay ka nung di ang tong kane. Bose pwede na tiyang mawan sa may. Pwede na tawan sa may. Luke chapter 8, 46, 47 tong. Nini. Poja na pwede mo ma. Poja hiling bok na tanay di. Nini sak po. Nini yami usu bai ere nai na nai di cuba we nai di kay to. Haleluya. Haleluya. Kani bagai Kristen tak tu kurok siya. Kay to ni ko kay may matong na. Kay to kay boro jaga malan Bible. Pola kathan boro jaga to Bible. Sabi boro jaga to Bible. Johan chapter 14 pas 6 nirang ibagay tuk na hawa ang tang sokha. Boro jaga to Bible. Hay ni bagay Kristen tak tu kurok. Bible ba jeng matong. Bible matong ya. Ang nesung lai mani siya ang pugo. Mane kai thak ma bor le khai mani chayen de bor le hai sip abun ang le chajai nung si shok ya phe bor jaga to bor jaga Bible to phunung ki ang bun no phunung na nung bo ano phunung ngai ke se lama te ki pui to ra te ko jong chinai ko jong le kini bo kha bai mai chu ha chu pui ro kha khoi lia chawi nai liang ke ba si siซึ่งชีวิตใครนี่นังงูคลอกนี่นังงูไม่จุนคนสุดที่พันอังสินายไปไม่ลงมือจับตัวบังมาตรงจึงเชียร์เสร็จเนาะได้ยินสบายสลายที่ไหนแล้วก็ไปสิม